Arrivederci a tutti. Grazie, ciao. Grazie di cuore.